Croeso cynnas i ddechrau cyfres o fyfyrdodau ar gyfer wythnos y Pasg eleni. Mae'r Sul cyn y Pasg wrth gwrs yn cofio ymdaith buddugoliaethus yr Iesu i fewn i Jerusalem. Ac yma yng Nghymru oherwydd yr arferiad hyfryd o roed blodau ar feddrodau y teulu. Maen nhw'n cael ei adnabod wrth gwrs fel Sul y Blodau. Wel, dyma i chi rai o'r adnodau sydd yn dweud yr hanes, a hynny o ddeuddegfed bennod yr Efengyl yn ôl Ioan. Sanoeth clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r wyl, fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymerasant gan hennau o'r palmwy, ac eithant allan i'w gyfarfod, gan weiddi, Hosanna! Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, yn frenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno, fel y mae'n ysgrifenedig. Paid â gofni, ferch Sion, weled y frenin yn dod yn eistedd ar ebel asen. Ar y cyntaf, ni ddeallodd disgyblion ystyr y pethau hyn, ond wedi Iesu gael ei ogoneddu, cofiasant bod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano ac iddynt ei gwneud iddo. Wel, yna benwithiad y darlleniad o'r adnoddau hynny sydd yn dweud yr hanes yn glir wrth hynny. Ac os fedrwch chi ddychmygu yn ôl, cofiwch fod yna lu o'r Iddewon yn casglu yn Jerusalem ar gyfer dathlu'r Pasg, ac fe aeth o gwmpas fod Iesu o Nasereth ar ei ffordd i'r ddinas. Rhaid cofio wrth gwrs, yn ei gyfnod, mi roedd Iesu yn berson poblogaidd, dipyn bach o celebrity, fel rhyw beldroediwr enwog neu rhyw foi ar Netflix heddiw yma. Ia, fe roedd pobl wedi clywed am ei wirthiau rhyfeddol, ac fel mae Ioan yn cyfeirio, yn arbennig at atgyfodiad Lasarus. Wedyn dyma benderfynu bod nhw am rythro allan a'i groesawu fo yn y ffordd traddodiadol. A'r ffordd traddodiadol wrth gwrs oedd torri canhenna'r palmwydd a'i osod o ger ei fron a gweiddi Hosanna, sef hen alwad ar ei ddiw yn hachub ni. Dwi'n meddwl chi'n gwybod, mae'n siŵr bod llawer yn y dorf jyst wedi mwynhau cael dipyn bach o hwyl a cael ysbryd fel da ni'n dweud. Ond yn anffodus felly, dwi'n rhyw deimlo mae arwynebol oedd y weithred i ran fwyaf oedd bobl yn y dorf yna ar y pryd. Heb iddyn nhw sylweddoli mewn gwirionedd bod nhw'n cyflawni hen broffwydoliaeth Secharia am yr hyn yr oedd yn digwydd wrth i'r Meseia agosau. Ia, os oedd am hwn arwynebol gyfeillion, y cwestiwn i ni ar wythnos y Pasg eleni ydy pa mor arwynebol yda ni wrth agosau at yr holl neges sydd yma. Mi ddedodd Ioan yn blaen iawn na ddeallodd y disgyblion ar y pryd be oedd yn tynnu wneud, dim ond wedyn ar ôl o gael ogeneddu, wnaethon nhw sylweddoli. Wel, gyfeillion, wrth i flwyddyn y pandemig yma yn effeithio ni, mae yna lawer o'n cwmpas ni yn dyheu am gael ei hachub o'r sefyllfa a'r pryder a'r ofn sydd wedi llethu cymaint ohonynt. Gobeithio'n y bydd mwy yn gwerthfawrogi eleni gwir arwyddocad o'r hyn a gyflawnodd ein ceidwad, gan dreiddio i'r dealltwriaeth o gynlluniau y tad tagwyddol i'n hachub o euogrwydd ac ofn, gan ymddiried yn ei ras a'i gariad tuag ato. Boed i bob un ohonom croesawu'r Iesu o'r newydd i'n bywydau, gan fynegu Hosanna go iawn, sef achub ni gyda dealltwriaeth a diolchgarwch. Cydweddion. O Dduw tragwyddol, rydym yn rhyfeddu dy fawredd ac yn diolch i ti o'r newydd am ddod i'n plith yn danwyl fab a'n gweredwr Iesu Grist. Wrth wrando ar hanes y Pasg eleni, dylai bob yr un ohonom werthfawrogi'r hyn a wnaed i'n cymorth a'n hachub ni
unwaith ac am byth. Gan gydnabod dy fod yn gweld I ddymder ein calonnau a'n meddyliau, ac yn drigarog tuag at ein gwendidau. Diolchwn am I ti doedd ysbryd glân ein cofleidio yn dy cariad, gan fadda yr hyn oll a'i heidio, gan roi profiad newydd o ddanefedd. Cyflwynon I ti rhai sy'n mewn gwendid a gweiled, ac yn dyhau am iachad, yn unol â thewyllus o feddyg da, teg ar ha wrthynt. A boed i'r rhai sydd yn ganol profedigaeth o'r newydd, erbyn cysur o ddaddewidion, gan ymddiried bod ei hanwyliau bellach gyda thi. Diolchwn o fod hanes wythnos y pas, ond danos fel I byd I symud drwy bob twllwch at oleini o'r adatgofodiad. Arwain unna I dderbyn doleini I newid bob profiad tywyll yn yn hanes, fel y gallwn unnau orfoleddu yn dallu, gan arwain eraill at y ti. Ac felly bydde I ras ein harglwys I Grist a chariad yw a chymdeithas ysbryd glân, I aros gyda ni oll o'r awr hon I byth. Amen.